Ah, Beli. Hah? Padiné suba embut dong. Banak lukin. Lu kagak bang tuh. Nepang bungut nyainé. Adi nepang, nepang, adi sut-sut kéto déngké déh. Wadah. Bingung nyanan jak panak nyainé. Bang, ya ningeh éngké déh. Oh, pang mesti sut, sut, sut. Eh, sing dadi orahin bungut nyainé. Eh, panak nyainé nak cara gamang nawang. Apa tuh, tuh? Adi gamang-gamang kéngkén. Eh, nak makejang tawang. Gis-gisin ngomong. Tawanga nyai, payu padiné nyai. Bisa maluan ya kemu nyemak kekecere. Wih, eh, aji beliau. Leman itu cara kita énggalan lagi nyagrep dén asal bekecer nyagrep, nyagrep gitu dén. Énggal makenin. Gis-gis ngomong. Nah, ini juang ini. Awake orang juang. Kecer. Ini Allah nih, beli api-api kene beline nih. Awak bang nih, coba deh bang. Nyanan saja nyanan kawin lari. Ini kecangangnya apa nih? Oh bang deh, coba kawin lari, kawin lari ngacingan. Selantang jalan ke jang api leman itu. Oh, tawah-tawah ya, mas yang beli yang api lagi kawin lari. Dok jangan ganti dadi panak oh. Oh, coba cara ngawaki pidan kitu gane bajang. Jot lange belang segek mimine. Eh, jani kene, de bange mai, de bange mulih anake lakar meli padine tu. Ditu ajak majanji, Nyai. Leman itu hanya apa adane cara kene sinyalne kuat gati asal be lakar ada nak aba kecer meli apa-apaan dok. Ateke den, Bu. Eh, sangkala. Sangkala, sangkala. De bange mai, ditu lan majanji. Nang telepon anake sama kita. Kayak ini, koja awake deh, kunene mau urusan pedidin. Barengin ake mau urusan, beda dikecer. Nek makejang bengango, nak wakine maan kenyelne, medem mepuah medem. Eh, aman kita beli suba kemu anake, metepuk ditu di umane. Nak wake ya ngorain. Wat, teleponnya sing tawang. Nyawake nelpunang ditu deh antiang. Oke. Eh, di umane antiang. Kemu anake suba gawe berasang mane. Nah, nah, nah. Ini kan telepon lalu nyai. Nah, jani awake nelpon. Oh, ken kadene polone. Nah, ya, Dek. Eh, eh, debe, ngoyong, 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 ngoyong. Adi ngoyong kengken, Nyai. Anak janda tuh anake meli ngoyong, adena awake be. Ngoyong, ngoyong dini awake be lakar kemu. Ini metepuk ya ibu itu. Lah, Nyai ya sing bakat ban paitungan masalah padi. Ini awake pokoknya kemu adi sing bakat, sing bakat. Apa teh? Oh, adi mendep apa? Eh, sing ada apa? Ada apa, Nyai? Ada apa? Eh, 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 pe, pe, pe. Kan. Kan masan hujan ya nih, oh. Oh. Beliang ya gitu nah. Apa? Kena. Apa meli apa wen, Nyai? Kan masan hujan teh. Eh, masan hujan apa, Nyai? Kabeli jas hujan. Tuh, jas hujan deh nuli uga, Nyai. Ojek-ojek termakan rayuan bungut nene nak bemanes den. Apa, Buen? Nyai ini. Meli mobil ya? Wih, di mobil lo nih. Mobil tagih. Wih. Oh, ngedek-ngedek nang dia tagihan. Tuh panaknya ini Nyai ngajak-ngajain gini. Di awake orangnya. Masan hujan nih, kayak gati nggak mau motor. Hujan, masan hujan bungutnya ini. Mobil tuh nak cara ngubuin bererong nawang. Anak liwati. Bang mau beli mobil. Eh, bang beli mobil. Ajan, Bang. Mobil-mobilan ya. Alu-aluan lagi mobil-mobil. Eh, sing man mobil, Nyai. Awake. Eh, awake sing dot nasi bawa lengah motor. Eh, Nyai tawang, Nyai. Kalingan ke mobil awake pidan masuk. Majalan, Nyai. Kantos, kantos keped. Ini benih, keren apa, Dik? Bengak bemontor, jadi bemanjang-manjang. Alu-aluan deh bungutnya ini mobil-mobil tagih sing lah kecer. Eh, bengak kecer angon ngamah deh, nah, bersyukur nih, bengidang meli baas nyakan, wah, Nyai. Puy, Nyai kenuang, bajang. Eh, sing lah kecer. Didi banyak ditu ngono wang ikan. Aja meh. Padine di bedelot lakar mai ya. Eh, tuh beli. Eh, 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 lakar kaliang pembeli aduh. Eh, bungut nyai. Tuh, dong dayanin subuh. Ah, sing adaan bo nyai. Oh, waduh. Kala nyai. Sik, Dek.